Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, on va parler à propos de la musique du Brésil et la musique du Venezuela. On va parler un peu pour faire une connaissance générale sur la musique, sur l'histoire de notre musique du Venezuela, sur l'histoire de la musique du Brésil. Et on va faire une petite démonstration sur quelques rythmes. Ok, on va commencer avec l'origine de la musique. L'origine dans toutes les régions de l'Amérique sont les autochtones. Pourquoi les autochtones? Parce que les autochtones ont habité, sont les premiers habitants de l'Amérique. Ils ont apporté quelques instruments de fabrication, ils ont une fabrication très primitive, comme des instruments de vente, comme ça. Ils sont déjà la première musique. Après la colonisation, les Européens ont apporté les autres instruments qui se semblent à les instruments qu'on déjà à la Venezuela, comme la guitare, l'arpe, et c'est ça de fabrication autochtone aussi, et la bandola. Ce sont des instruments qui généralement se trouvent dans la musique du Venezuela. Cet instrument-là et cette origine autochtone, on s'appelle la maraca. Oui. Et ce sont basiquement les instruments qui se trouvent dans la musique en quelques rythmes, les rythmes plus représentatifs qui s'appellent joropo. Joropo, on chante avec ces habillements comme ça, qui s'appelle l'iki-liki, et le chapeau comme ça. Ils sont Venezuela, le cowboy vénézuélien. Oui. Aussi, nous pouvons regarder, c'est un groupe, c'est une agrupation de musique vénézuélienne typique. On pouvait voir l'arpe, le quatre, et c'est un instrument, c'est les basses, qui c'est présent dans la musique vénézuélienne moderne. Et ici, c'est le quatre, c'est un instrument comme la guitare, mais plus petit, avec 4 cordes. Oui, on va faire une petite démonstration après pour regarder comment s'écoute la musique vénézuélienne. Ça, c'est les danseurs de la musique. Et ils croient que quelques histoires, on peut penser que la façon de danser se remonte de l'Espagne. Parce qu'il fait les claquettes comme ça. Et ça c'est peut-être c'est une origine de la musique espagnole. Et aussi les vêtements que la femme utilise. Et aussi, on peut regarder quelques instruments dans la percussion vénézuélienne. Sont plusieurs types de tam-tam qu'on peut trouver dans la musique vénézuélienne dans d'autres rythmes, comme un rythme qui ont sa origine dans l'Afrique. Ils utilisent ce type d'instruments. Ici, c'est une agrupation d'origine africaine qui s'appelle tambor urbano. C'est plus reconnu en Venezuela et ils utilisent seulement percussion. Percussion et la voix pour chanter. Et c'est très, très caractéristique de la côte nord du Venezuela. Oui. Ici, on peut regarder la musique vénézuélienne, ça a son origine dans cette région. Pourquoi? Cette région, il n'y a pas de montagne jusqu'à la Colombie. Mais c'est curieux que dans la Colombie, ici, il y a la même musique.
qu'au Venezuela. Mais nous, les Vénézuéliens, on reconnaît ce rythme comme vénézuélien. Quelquefois, il y a un festival où Colombie et Venezuela participent pour regarder quelle est la meilleure agrupation pour ce type de musique. Oui. Et ensuite, on va faire une petite démonstration de la musique vénézuélienne. La musique vénézuélienne, le rythme basique, c'est les joropos. Les joropos, oui, les joropos. Et je vais faire une petite démonstration. Et le rythme original, c'est quelque chose comme ça. Bon, mais il y a une chanson très reconnue dans Venezuela qui s'appelle Caballo Viejo, que ça veut dire en français, c'est un cheval qui est âgé. Oui, c'est une chanson très reconnue. Il est très fameux pour une agrupation qui s'appelle Gypsy King. Si vous connaissez, il dit comme... Cuando el amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Vous la connaissez? Oui. Oui, mais c'est pas... Oui, mais c'est pas la version originale. La version originale, c'est d'origine vénézuélienne. C'est un chanteur qui s'appelle Simón Díaz. Et la version originale, c'est comme ça. Cuando el amor llega así de esta manera, uno no se da ni cuenta. Quererse no tiene horario ni fecha en el calendario. Cuando las amas se juntan, caballo de la sabana porque está viejo y cansado. Se va por la mañana con su pasito a tu lado, a verse con su tranca que lo tiene pasado.